Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 701. Aji laga povitro kitab puribole tu Daniel laga kitab, chapters 1 and 2. Daniel chapter 1. Daniel aro tai laga sathi khan laga kahani khan. Nebuchadnezzar laga court te jawan manu khan. Judah laga raja Jehoiakim chulai thakia laga tisra sal te Babylon laga raja Nebuchadnezzar Jerusalem te ahise aro etu ke thurise. Aro utu malik Judah laga raja Jehoiakim ke tai laga hat te dise, Ishwar laga ghor laga kunba burtun khan logote, ji tai Shinar te nijor Ishwar laga ghor te lui jaise. Aro tai utu burtun khan tai laga Ishwar laga ghor te dhun logote rakhise. Aro utu raja tai laga hijra khan laga master Ashpenaz logote kotha kurise. Titia tai anibo kunba Israel laga bacha khan ke, aro raja laga bijon ke, aro neta khan ke. Bacha khan jun khan bhitor te eku bi bimar nai, hoile bi bhal lagia, aro sob dimag te bhal, aro dimag pura chalak, aro science bujibo paria, aro enika jun khan logote tai khan bhitor te raja laga raja ghor te khara hobo paria, aro jun khan ke tai khan Chaldea jati khan pura jania, aro kotha hikabo paribo. Aro utu raja tai khan pura hodai kuria kharcha nimiti rakhise, raja laga kha lua, aro utu mudu ji tai khai thake. Enika pura tai khan ke din sal palibo, titia etu laga piche tai khan utu raja usor te khara hobo paribo. Itia etu khan majo te asile Judah laga bacha khan, Daniel, Hananiah, Mishael, aro Azariah. Jun khan ke hijari khan laga utu nita naam khan dise. Kele koile tai dise Daniel ke Belteshazzar laga naam, aro Hananiah ke Shadrach laga, aro Mishael ke Meshach laga, aro Azariah ke Abednego laga. Hoile bi Daniel nijor mon bhitor te bhabona kurise, tai raja laga kha lua pura nije ke moila nokoribo, utu mudu pura bi nohoi, ji tai khai thake. Etu nimite tai hijra khan laga utu neta pura morom mangise, titia tai nije ke moila nokoribo. Titia itia Ishwar Daniel ke hijra khan laga utu neta pura bhal lagia aro morom pabo dise. Aro hijra khan laga utu neta Daniel ke koise, ami laga malik utu raja ke ami bhoi lage. Jun ami ke apuni khan laga kha lua aro apuni khan laga mudu nimite rakhise. Ki nimite tai apuni khan laga mukh khan utu bacha khan pura bhal nalagia dikhibo jun khan apuni khan nisina ase? Titia apuni khan ami laga matha raja usor te bhoi lagia banabo. Titia Daniel Meshach ke koise, jun ke rakhise hijra khan laga utu neta Daniel, Hananiah, Mishael aro Azariah upor te. Apuni laga nokor khan ke dikhai dibi. Ami prarthana kuri ase apuni ke 10 din. Aro tai khan pura ami khan ke dibo dibi, khabole dal aro pani khabo dibi. Etu piche apuni ami khan laga mukh sabi aro utu bacha khan laga mukh jun khan raja laga kha lua khai ase. Aro apuni jinika dikhibo apuni laga nokor khan logote kuribi. Enika pura tai etu nimite tai khan logote monjor hoise aro 10 din tai khan ke kuribo dise. Aro utu 10 din khotom hoa piche tai khan laga mukh bhal aro mosto dikhi ase. Utu sob bacha khan pura jun khan raja laga kha lua khaise. Etu pura Melzar tai khan laga kha lua hatai dise. Aro utu mudu ji tai khan khabo lage. Aro tai khan ke dal dise. Etu charta bacha khan hoile Ishwar tai khan ke sob kam janibo nimite dimag aro buddhi dise. Aro Daniel logote sob sapna kotha khan aro sapna khan bujibo paria ase. Itia utu din khan khotom hoa piche, jitia utu raja koise, tai takhan ke bitor te anibo, Titia hijra khan laga utu neta takhan ke Nebuchadrezzar osor te anise. Aru raja takhan logote khota kurise. Aru takhan sob majo te kun ke bi pa nai Daniel, Hananiah, Mishael aru Azariah nisina. Etu nimite takhan utu raja age khara hoise. Aru sob dimag aru bujibo paria te je utu raja takhan ke hudise, tai takhan ke tai laga sob jadu kuria khan aru hat sabole jania khan pura 10 bar bisi bhal paise, jun khan tai laga sob jaga te thaki ase. Aru Daniel raja Cyrus laga poila sal tok thakise. Daniel chapter 2. Nebuchadnezzar laga sapna. Aru Nebuchadnezzar chulai thakia laga dusra sal te Nebuchadnezzar sapna khan paise, ji pura tai laga atma diktar paise, aru tai laga tupuni tai pura bhangise. Titia utu raja matibo dise sob jadu kuria khan ke, aru hat sabo paria khan ke, aru jadu jania khan ke, aru Chaldea jati khan ke, utu raja ke tai laga sapna khan dikhabole, etu pura takhan ahise, aru raja age khara hoise. Aru utu raja takhan ke koise, ami ekta sapna dikhise, aru ami laga atma diktar paise utu sapna janibole. Titia utu Chaldea jati khan raja ke Syria kotha te koise, O raja, hudai nimite jinda thakibi. Apuni laga nokor khan ke utu sapna kobi, aru ami khan utu laga motlob dikhai dibo. Raja jawab dise aru utu Chaldea jati khan ke koise, etu saman ami pura jaise. Apuni khan ami ke utu sapna janibo dia nai koile, etu laga motlob logote apuni khan ke tokra khan kuri kini katibo, aru apuni khan laga ghor khan ekta moila jaga banabo. Hoile bi apuni khan utu sapna dikhaise koile, aru etu laga motlob apuni khan ami pura pabo saman khan aru inam khan aru dangor sonman. Etu nimite ami ke utu sapna dikhabi aru etu laga motlob. Tai khan aru bi jawab dise aru koise, raja pura tai laga nokor khan ke utu sapna kobo dibi, aru ami khan etu laga motlob dikhai dibo. Raja jawab dise aru koise, ami jani ase apuni khan je hoile bi homoi lobole bisaribi, kele koile apuni khan dikhise etu ami pura jaise. Hoile bi apuni khan ami ke utu sapna janibo dia nai koile, tate ekta niyom apuni khan nimite hobo. Kele koile apuni khan misa aru ulta pulta kotha khan ami osor te kobole tiyari kurise, utu homoi putuli hobo. Etu nimite ami ke utu sapna kobi, aru ami janibo apuni khan maki etu laga motlob bi dikhabo paribo. Utu Chaldea jati khan raja age jawab dise aru koise, prithibi opor te ekta bi manu nai jun raja laga etu dikhabo paribo. Etu nimite tate kunba raja nai, malik, neta bi nai, jun enika saman khan mangise, jadu kuria khan pura, nahoile hat sabo paria khan pura, nahoile Chaldea jati khan pura. Aru etu ekta alag saman ase, ji raja bisari ase, aru tate dusra kun bi nai, jun etu raja age dikhabo paribo. Ishwar khan chari kena, jun khan mongso logote nathake. Etu nimite utu raja bishi khung aru bishi bia paise. Aru Babylon laga sob dimag thakia manu khan ke khotom kuribole koise. Aru utu niyom ulai kini jaise, titia dimag thakia manu khan ke morabo. Aru takhan Daniel aru tai laga sathi khan ke morabole bisarise. Ishwar Daniel ke dikhaise utu sapna laga ki motlob ase. Titia Daniel samjhai kini aru dimag chulai kini raja laga sipoi khan laga captain Ariok ke jawab dise, jun Babylon laga dimag thakia manu khan ke morabo nimite ulai kini jaise. Tai jawab dise aru raja laga captain Ariok ke koise, kele etu niyom raja pura iman joldi ase? Titia Ariok Daniel ke utu saman janibo dise. Titia Daniel bhitor te jaise aru raja pura mangise, titia tai tai ke homoi dibo. Aru titia tai raja ke utu motlob dikhabo. Etu piche Daniel nije ghor te jaise aro etu saman khan janibo dise Hananiah ke, Mishael ke aro Azariah ke, tai laga sathi khan. Titia tai khan swarg laga utu Ishwar pura morom khan mangibo, etu lukai rakhia saman nimite. Titia Daniel aro tai laga sathi khan Babylon laga bachi kene thakia dimag thakia manu khan logote khotom nahobo. Titia utu lukai kene rakhia saman Daniel ke rati laga ekta sapna te dikhaise. Titia Daniel swarg laga utu Ishwar ke asis kurise. Daniel jawab dise aro koise, Ishwar laga naam ke hodai aro hodai nimite asis hobo dibi. Kele koile dimag aro takot tai laga ase. Aro tai bodoli kure homoi khan aro gorom thanda khan. Tai hodai hatai de raja khan ke aro rakhe raja khan ke. Tai dimag thakia ke dimag de aro tai khan ke buddhi jon bujibo pare. Tai dikhai de bhitor ke aro lukai kene rakhia saman khan. Tai jane ase andhar te ki ase aro ujala te logote thake. Ami apuni ke dhanyabad di ase aro apuni laga naam ucha kuri ase. O apuni ami laga baba khan laga Ishwar, jon ami ke dimag aro takot dise aro itia ami ke utu janibo dise je ami khan apuni pura bisarise. Kele koile apuni ami khan ke raja laga kotha janibo dise. Daniel raja ke utu sapna koise aro etu bujaise. Etu nimite Daniel bhitor te Ariok osor te jaise, jon ke utu raja Babylon dimag thakia manu khan ke khotom kuribole rakhise. Tai jaise aro enika tai ke koise, Babylon laga dimag thakia manu khan ke khotom nakuribi. Ami ke raja osor te anibi aro ami raja ke utu matlab dikhabo. Titia Ariok joldi Daniel ke utu raja age anise aro tai ke enika koise, ami Juda pura dhuri kene ania ekta manu paise, jon raja ke utu matlab janai dibo. Utu raja jawab dise aro Daniel ke koise, jon laga naam Belteshazzar asele. Apuni khan ami ke utu sapna janibo dibo paribo je ami dikhise aro etu laga matlab. Daniel raja osor te jawab dise aro koise, utu lukai rakhia saman je raja mangise, naparibo dimag thakia manu khan, hat sabole manu khan, jadu kuria manu khan, jadu kobo paria khan, raja ke dikhabole. Hoile bi swarg te ekta Ishwar ase, jon lukai rakhia khan dikhai de, aro raja Nebuchadnezzar ke janibo dise, piche din khan te ki hobo. Apuni laga sapna aro apuni laga bisna opor te, apuni laga matha te utu sapna khan etu khan ase. Apuni hoile, O raja, apuni laga bhabona khan apuni laga dimag te, apuni laga bisna opor te ahise. Itia pura piche ke hobo. Aro tai jon lukai rakhia khan dikhai de, apuni ke janibo dise ki hobo ase. Hoile bi ami hoile etu lukai rakhia saman ami ke kunba dimag pura dikhai dia nohoi, je ami logote dusra kunba jinda thakia pura bisi ase. Hoile bi tai khan nimite jon khan raja ke matlab janai dibo paribo, aro titia apuni laga mon bhabona khan apuni janibo. Apuni, O raja, dikhise, aro sabi ekta dangor murti. Etu dangor murti jon laga ujala bisi asile, apuni age khara hoise, aro etu sabole bhoi lagi ase. Etu murti laga matha bhal sona laga asile. Tai laga chati aro tai laga hat khan chandi laga, tai laga pet aro tai laga opor theng khan pitol laga, tai laga theng khan loha laga, tai laga theng khan laga niche adha loha aro adha mati. Apuni dikhise ekta pathor ke hat na thaki kene khatise. Je utu murti ke tai laga theng khan opor te marise, je loha aro mati laga asile. Aro etu khan ke tukra kuri kene bhangaise. Titia utu loha aro utu mati, utu pitol, utu chandi, aro utu sona eke logote tukra hoi kene bhangise. Aro gorom homoi laga dhan maria jaga te dhan jamra nisina hoise. aru hawa etu khan ke lui jaise. Etu para etu khan ke etu jaga te na dikhia hoise. Aru utu pathor te ji utu murti ke marise, ekta dangor pahar hoise, aru pura prithibi ke bhorta kurise. Etu ase utu sapna, aru ami khan etu laga matlab raja age koi dibo. Apuni, O raja, raja khan laga ekta raja ase. Kele koile, swarg laga utu Ishwar apuni ke dise ekta desh, takat, aru mosto, aru sonman. Aru jun jaga te manu khan laga bacha khan thaki ase, kheti laga janwar khan, aru swarg laga chiria khan, tai etu khan apuni laga hat te dise, aru etu khan sob opor te apuni ke chulabo dise. Apuni ase etu sona laga matha, aru apuni piche dusra ekta desh uthibo. Apuni pura niche aru dusra pital laga dusra ekta desh, jun pura prithibi opor te chulabo. Aru 14 desh loha nishina mosto hobo. Kele koile, chinika loha sob saman khan tokra kuri de, aru khotom kuri de, aru chinika loha sob saman khan bhangai de, etu bhangabo aru tokra kuribo. Aru kile koile apuni dikhise, utu theng niche khan adha mati laga ase, aru adha loha laga. Utu desh bhag hobo, hoile bi tate loha laga takot thakibo. Kile koile apuni dikhise, utu loha moila mati logote mili kena ase. Aru kile koile utu theng niche khan adha loha laga asile, aru adha mati laga, etu para utu desh adha takot thakia hobo, aru adha bhangia. Aru kile koile apuni dikhise loha moila mati logote mili kena asile, takhan niche ke manu khan laga bijon logote milabo, hoile bi takhan ekjon dusra ke dhuri kene na thakibo, matlab chinika loha mati logote milia nai. Aru etu raja khan laga din khan te swarg laga utu Ishwar ekta desh rakhibo, je ketia bi khotom nahobo. Aru utu desh ke dusra manu khan nimite nacharibo, hoile bi etu sob desh khan ke etu tokra kuri kene bhangabo aru khotom kuri dibo, aru etu hodai nimite thakibo. Kile koile apuni dikhise, utu pathor ke hat khan nathaki kene bahar pura katise, aru etu tokra kuri kene bhangaise, utu loha, utu petol, utu mati, utu chandi, aru utu sona. Utu dangor Ishwar raja ke janibo dise, itia pura piche ke ki hobo ase. Aru etu sapna hosa ase, aru etu laga matlab hosa. Utu raja Daniel ke inam khan dise. Titia utu raja Nebuchadnezzar nijor muk opor te girise, aru Daniel ke puja kurise, aru koise, takhan tai osor te ekta saman aru mitha kun khan dibo. Utu raja Daniel osor te jawab dise, aru koise, etu hosa ase, apuni laga Ishwar, Ishwar khan laga ekta Ishwar ase, aru raja khan laga ekta Malik, aru lukai kene rakhia ke dikhai dia. Dikhi ase apuni etu lukai rakhia ke dikhaise. Etu piche utu raja Daniel ke ekta dangor manu banaise, aru taike bishi dangor saman khan dise, aru taike Babylon laga sob jaga laga neta banaise, aru Babylon laga sob dimag thakia manu khan opor te governor khan laga neta. Titia Daniel utu raja pura morom mangise, aru tai rakhise Shadrach, Meshach, aru Abednego ke Babylon laga jaga opor te sahab khan. Hoile bi Daniel raja laga gate te bohise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise, aru povitra atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.